Kakin hun king atiar barim caka jelam Mizoram ya kabala tip kertang kumata ka pamra kala aja ka warning ka bating syaki pai ba meitei ki basang basah po ka jelam Mizoram bat kane ka warning kalong baki pai ba meitei barok ki badan po ka jelam Mizoram ki deban mina na po ka jelam Mizoram manlait na ka jing mensau bat kumjuru na ka jing huri hura bat ki mizo ha po ka jelam Mizoram hi General Secretary Jakarta Sang no barem kapamra ya ubala tep kertang kum tau si Lal Ten Nova Neo General Secretary ulang bagi meitei ki badan po ka jelam Mizoram kim dai ben kensting lan nom ken ko ya kan ka jing ong chongki bat kum ta ki meitei ki badan po ka jelam Mizoram ki deban mi mardorna ban light na kano ka jing ya snam kane ka jing kran chu te General Secretary Jakarta Sang no barem kapamra kalami kadai hadian baka video hakapaki arur ki teikuki kelasha penyaling khoj bat sala bejat kala sapriang ki social media kumta kane ka jingle choki meitei kala pen bitar club wadya ki Mizoru bat menta ka jinglong jingman choki breu kamariang hapo ka jelam Mizoram ru kelas dang ban khluj puk bat kelas dang ban klang dinglang bat hakabai dei baka jingmi chokane ka jingong jungnu General Secretary chokatika sengna no pamra hakapakala sapriang hapo ka jelam Mizoram bat kumjuru hari yang dia hiborok kawai Uhum Commissioner Jakarta jelam Mizoram ulaang bagi meitei kimdei ban kuslai dan kimdei ban syapting namar bagi security ki pulit Jakarta jelam Mizoram kenle borba ban nyadai ki meitei ban light naka jing syap penyap neka jing syap pen mensau na ki mizo kinong yalam coka sarkar coka tiga jelam Mizoram mentaka singi kila pelang ru ya ke meeting bat ki pai ba meitei hapo ka tiga jelam Mizoram bat kila kularu banyadai ki meitei ki badan hapo ka tiga jelam Mizoram Chief Minister coka jelam Manipur N Biren Singh Mariami kene khubor na kita kisang na pamra ulapon kerke show Chief Minister coka jelam Mizoram uzoram thangga baru Chief Minister coka jelam Mizoram ulapon tiknaru yu Chief Minister coka jelam Manipur bagi meitei kin suk sang bat ka bor sarkar kanya dai ki meitei hapo ka jelam Mizoram